pen Congress pen sitame kopya posi pini APSLC arni nagi-join dun ma lapang ke kachini ajakong kido apotlo kachini henlo jakong pu aki hai sar jai kathar sar ikithan pon bom aposi ilitum abang putin sitame imek prang dun lo lapen ining chingpu dun si ilitum ahok atuwar ilitum arjap dun lo athema APSLC aprang aningkan 1969 aningkan ta hem prektewan a party ke APSLC henlo lasi non iprang kiwang jilang sitame la regional party penle pangtang pod pe pulotang te national party pen ke hem prek amasi one phe la bosi aki hai ilitum phan ikithan pon jai kathar sar alang li ikithan ikejapon abang sitame ilitum arjap dun thit nangji lapen anpar sitame nili lada kachuni gripon lapen ke ikhan pon tangtung pin somar ka chesong along arlo somar atum sitame kengkam nang che jordan pit prang nangji athi isomar ching honduk elong le nang ching honduk a constituency tin sitame ching honduk laposi mai meeting pulotang te ilitum kadok kawita khidun abang ilitum kinang sot lapen anpar sitame ladak ilitum chini polonang Karbi Anglong is a lost district because the level of awareness is extremely low. Indian Army atum Ladakh Karbi Anglong nang kasarwe kiwang ahud 2007 aningkan Indian Army atum si kaning je kanglo Karbi Anglong amuni atum ke cherok tok amai ta awepin lapen chitham chimum ta awepin kangri kangkrang ahor piri secret duma lahai katok awesi mun atum ke chokajihung hemprek ke hang jia phan bang ke aning hang wang ethialam ilitum ka chini nei ke bang ke la hello ilitum adelo aron ripen bang asunang cerai thiblu nei kado beta archim pe metha nei ilitum adelo hedi aron ripen bang asunang cerai thiblu siksidul pulo la siksidul pulo ladake hala kupune tum ke kicia so tum ke dang nang lu jam long le lape lada sing to dulo itu masar monang pathalo na itu ka siksidul long pulo anteng ping koy long pulo paragraph 20 pulo la ke tribal area pulo te ladake ini tu kecini ta main ke longle phelang pendang lo arlong santi se room koila tatok kawe la longle arlong ke to ason talake drive satom phalo mate ilo satom panlo amar ilitu arab tumaba ningkan proxy cap ilitu mabhar la siksidulalam the itu aphanang tham the deraman ilitu vot jokarelo pahai nangji poma pahai aralo Donsuri pen tame dan donsuri pen na pahai nei poma pahai dun bomlo serta ini tu arong aru belong Langhan patuak lamalong APSLC na Ladakh Rongkhan homostiang bong ni kum dolo dan BJP pen government ke BJP pen Congress pen ani join bang paroke thom susi da dong ni na don paroke thom susi na join la pen amunita pini ke dong suri hini bak da amunita tong la hello la pen ni kum ke la buson si along la prek ta claim mo ni la pen tini ke ni dum APSLC ke kisi atok ka success do bang repo song also marapat bang tong hu kon det no ami drama kami nei kon det no long fly district la pen alami ton pan ni to western yang long adisi a
Damsi, Lopi Damsi, Alangli SD Police to maintain YC, Bas Toisi, Officer in the Set Toisi, also Marathon Hunting, who sent Dakar Yango, and Red One Theatre. Lakin apia po doon kasi tekong si aningarong tekong ajabot sumar tuke doalam lapel alam tunde bilang pro alam tunde info itu lapel ajabot tunde cikledon kong kanggutang tundu alam kanggutang semua tadi tumpang itu ini dahil ini sana lalu border ko thakam malom sabko border long alam long ke apang si itu diwai nanti ke la tumbang pen karge tu dicok kita tadi dapat adjustment atima la border lawan serak di asam government tu kargi pen tumbang la pen tribal tumbang kapai jok oke kapai kenya pasti la banso malam give and take policy dan election la policy la ke itu Why the leader is a normal market to APHLC benefit hello 1951 and in car. Now a border, a boy, a track agency, he don't know about the book of Rongkang constituency, Wakat Langso LA, Lada mass joining Lada APHLC along BJP atum Congress lapian ASDC atum total Lada Bangkaro ke Thong Arat Lada nace paong tunluk atema alang litung ansitame gachini azakong kidu aposi jai katharsar ki khan alam apot alang li constitution atengpen six schedule atengpen alang li ki khan rada khan pachini pamesi rada tu arni wang aminitin asekentin si BJP Congress ASDC pen APHLC along nang chipaong tun atlo lapianan parsutami Arni wang sa tami ladak mass joining awareness program ahin a constituency team AL18 muna datum ng kitha Jimmy 15 sito lasi bini Arni da Arvi kitang tumon kithi debon sa tami rada kachi song abangke hitame rentame ku kamatha joksi rat kothit lapen rat chesong sito lasi initum iprang ibang jilangke initum jininapo Telangana asdegatum ke hempret alang itum gangster aposi alang itum national party pen alang itum GRC alang itum regional party pangtangsi Telangana state ke alang itum Karbi Anglong apisi alang itum hempret ke ha debon sitame alang itum hempret long si alang itum aning karong aning kang sampling seto Tripura khai sitame alang itum mini sidolong lasi ilitum Karbi Anglong East West di Mahasauta ningi sidolo na intingi sidolo na ilitum akichasong ke democratic labang ke ilitum state kilong ng jitlote anutin abang kutin stabe majority si ilitum bangji lapen ratsi in YG atema Abraham Lincoln pulo democracy is for the people of the people and by the people democracy pulo tate rat pen lapen rat ajoyne lapen rat of harmansi leaders songzapi atum arjapsi lasi BJP atum arni kopya posi BJP along APSLC ASDC Congress dan ke join dun labang so kapatubaylo labang ke BJP atum amokhatum si latum join dun bomlo sita APSLC dan ke join dun ke lani itum chikhek dun long ke lapuso chikhek long le debon sita ni hok kasong along ke APSLC along si arnam ng pangumong lo lakan rata asitu Ini tum kathirak nai hok kupia hudlo. Ini tum kathirak nai apor hud bangke EP ari rakko. EP area ka chiplok nang et halo so arni dai tum mon par et. Halo so ingko rapti ka chesong ape area we pipen city so jangko ka chesong. Kupi polo thirak thekhedet ke. Kathirak thekhedet ke halo bang so hud ka chesong nang ko ke je ini tum update nang jo jor pidet ko BJP RSS atum kusi ka chesong. Lasi-lason dak hala so ka chesong pen non itu make ring road reglong loke longri kiat ke nang jor pidet panjang lo kadi longri kiat BJP tu nang jor piat lo kadi longri kiat nang ke jor pidet lar tuliram rong ha doctorate degree men ceman loke kalima kalam ini tu mat halo je longri kiat ke wanji puai tu mat hathe ini tu kamat hake
Song chok la pen tuliram rong hangatun Delhi ke dam ke lage template ke wantu usil demi ke di template dar biang lo phat la pen NCs panang wantu usil dum ninget ke kon sida non ke plan cho bangke long recap homos tiket jorkan bet pensi ala itu dah hari cepat ulok dar biang lo ke cebang la sila bang so sai bang itu APSLC pen proyek posisi song lo proyek posisi song lo me thengton itu west dar biang lo east dar biang lo angkang ta claimet lo bang so sai dum proyek itu la son dar pasti itu besar pensi Japon lo landing manja jo alnigang sampor nintan siap kan hala sarapat le pulis tum damrin le kibung konaret kinne konani hala bang so kache so salmonan elang lihat tes dolan hala bang so tes nono ta itu besar jutlan bi poro la hai kache so nangaret ke aphe ini tu masar chini je longri cap jongsi Kaysa nga pan pitet lo likutande ini tu na bang so non to bo along ri bangke 6 idul ajakong bangke abedet 6 idul jong se ajakong abedet lo no kante lada la long ri ke long bangke kaysa nga tunta long lenang nam dunulo kaysa nga tunta election ang dunulo kaysa nga tunta angka na tunta vote ke jok ajakong lo labang so jakong pune kisi 6 idul long na pulo tapi APSLC penta itu masar jai na karta ranahan do des kan so itu kampon lasi lahin lo itu non kaci song bangke itu mata prang kandali ijutse kaci song itu mata nanti labang so kaci song yang itu paput lo plotante GPRSS atau niliphan na may nang tekon lo labang so nang kapang tekon lo niliphan tangka pensi niliphan nang bayi phan bori pon lo sita nili labang so tangka alang litung korod hongke patangka nili dengdung dedet lo tangka dengdung dedet anda kalina niliphan nang kapamang hutumu Georgia phan niliphan anso se karbi mate tribes I against mate aberti nang paklaim toy je phan niliphan nominated MSC dame namo farlo sida nili tuliram rong hangalong pen nili dengdung dedet lo lasi neli tum koson makamatha nili dalason sinangar jabdun kluko lal lapen asona ke thera ke hape niliphan nang claim lo adun chubang ke niliphan dame Darbiang lo termas council election tangger bhi Duaramla a constituency lo Punja polling station lo Khalabang so a polling station lo election ke claim ke chok